Раҫҫейри чылай гериатри тухтӑрӗсем тӗрлӗ регионта аслӑ ӑрурисене тӗрӗс сиплемелли, хӑрушӑ чиртен ҫӑлмалли меслетсем ҫинчен каласа парас тӗллевпе ҫул ҫӳреве тухнӑ. Ҫак кунсенче вӗсем Аслӑ ӑру федераци проекчӗ мӗнле пурнӑҫланни, регионсенчи сиплев тытӑмне ҫӗнӗлӗхсем кӗртесси пирки Чӑваш Ен тухтӑрӗсемпе конференцие пухӑнса калаҫрӗҫ. Гериатрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 2028-мӗш ҫул тӗлне Раҫҫейре ватӑ ҫынсен шучӗ 25-30 процент таран ӳсмелле. Кӗмӗл тӗс ҫапнӑ тӑнлавлӑ пациентсен чир-чӗрне юлашки ҫулсенче малтанхи тапхӑрта тупса палӑртнипе вӗсем сахалрах чирленине калаҫҫӗ шурӑ халатлисем. Медицина ӗҫченӗсем те хӑйсен ӑсталӑхне кунран-кун туптаса пӗлӗвне анлӑлатса пыраҫҫӗ. Акӑ Ольга Баскакова Ишлей ҫыннисене йышӑннӑ чухне яланах вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымаллине, тӗрлӗ спортпа туслӑ пулмаллине, ытлашши килограмран вӑхӑтра хӑтӑлмаллине каласа асӑрхаттарать иккен. 75-рен иртнӗ ҫынсем сывлӑхӗ хавшанать, вӗсене урӑхларах пирӗн пулӑшмалла, лекарствӑсем те урӑхраххисем кирлӗ. Вӗсен Чирӗсем питӗ нумай. Лекарство нумай питӗ тоже юрамасть. Ҫавӑнпа та паян пирӗн кунта эпир пухӑнтӑмӑр врачсемпе. Вӗсен сиплемелли методикисенче ҫӗнӗ хыпарсем пулаҫҫӗ. Лайӑхрах пулӑшма пире малашне сиплеме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе эпир пухӑнтӑмӑр. Кӑшӑллӑ чир витӗмне пӑхмасӑр Чӑваш Енри гериатрсен ӗҫне пысӑк хак паратпӑр терӗҫ Мускавран тӗрлӗ сумлӑ сиплев учрежденийӗсенчен килнӗ тухтӑрсем. 10-20 ҫул каялла пӗҫӗ шӑммине хуҫсан ватӑ ҫынна операци тумасӑрах киле яраттӑмӑрччӗ пулсан хальхи медицина вӗсене пур енлӗн сипленме май парать. Ҫавӑнпа та травматолог пӗлтерӗшӗ ӳснине палӑртрӗҫ конференцире. Унсӑр пуҫне вӗсен терапевтпа, реаниматологпа, кардиологпа, гериатрпа социаллӑ пулӑшу тытӑмӗнче ӗҫлекенпе килӗштерсе ӗҫлени питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе асӑнчӗҫ. Эпир шӑпах ҫак мультидисциплинарлӑ мелпе малашне аслӑ ӑрурисене сиплеме тӗллев лартнӑ терӗҫ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.